Japonya'da insanlar stresi atmak için markete değil ormana gidiyor. Shinrin-yoku diyorlar buna. Yani kelimenin tam anlamıyla orman banyosu. Ne bir küvet var ne de sabun. Sadece ağaçların kokusu, yaprakların sesi ve toprağın dokusu. Yavaşça yürüyorsun, konuşmuyorsun. Sadece doğayı hissediyorsun. Bilim diyor ki, bu yürüyüşler kalp atışını yavaşlatıyor, bağışıklığı güçlendiriyor ve zihni tıpkı doğa gibi yeniden dengeliyor. Hatta Japonya'da sadece bu deneyim için tasarlanmış resmi orman parkları bile var. Belki de ihtiyacın olan şey bir ormanın sessizliğinde kaybolmak. Daha fazla ilginç bilgi ve huzurlu keşifler için Bilgoria'yı takip etmeyi unutma.